On se souvient d'une ex comme d'un beau voyage, ses parfums, ses saveurs, ses ciels, ses paysages. D'Aix-en-Provence, j'ai conservé souvenir d'une belle dont la pensée ravive mon désir. Elle se nommait Alice, et sous son air frivole dissimulait une âme farouche et ingénue, tout comme ce personnage du grand Lewis Carroll ne discernait encore les vices des vertus. Exigeante et têtue, mais sans expérience, elle me fit part un jour de son désir ardent d'en connaître un peu plus sur la noble science du plaisir conjugué. J'acquiesçai sur le champ, et pour mieux l'en instruire, à sa disposition, mis mon corps et mon zèle et mon érudition. Engageant d'heureux-chef sa première leçon, elle m'accorda docile toute son attention. Glisse dans mon caleçon ta main dextre et gracile, caresse mes ganglions, saisis mon ustensile. Elle tâta mon engin, qui durcit par réflexe, s'extasiant de ce sexe si saillant qu'un silex, l'exquise à qui sextaine esquissa un sourire, s'excusant de sa gêne, mais sans s'en départir. Serein et sans complexe, je rassurai Alice, saisissant là son sein et ici son calice. En son esprit soudain, excité et surpris, s'instilla toute ma science, comme instinctivement, par un enchantement, elle avait tout compris et me le démontra fort ingénieusement. Accélérant secousse, accentuant saccade, offrant ses orifices à mon vie rude et roide, elle s'adonnait à tout avec telle frénésie qu'échappait par sa bouche toutes sortes d'hérésies. La sylphide extasiée s'égosilla si bien que dans tout le quartier on crut à l'assassin. On accourut en masse, et la fourche à la main, on enfonça ma porte, à la hache, au gourdin. Pendant un bref instant je me crus à Salem. On m'agrippa au cou, on me noua le chanvre, mais je ruais si bien que le démon lui-même, sans demander son reste, aurait quitté la chambre. Dans la rixe perplexe, je manquais d'être oxy, et malgré ma riposte, Alice fut saisie. Ils enchaînèrent son corps d'innocente impudique pour la châtier à mort sur la place publique. Abasourdi, bouche bée, stupéfait, effaré, je me fis la promesse de ne plus enseigner et de tirer parti du fruit de cette leçon, coupable d'être pris la main au calisson. Jean-Pascal Lassus.